Sejak menetas di pasir pantai, hidup penyu sudah penuh tantangan. Dari ratusan bayi yang berlari ke laut, hanya segelintir yang selamat dari predator. Namun yang bertahan akan menjelajahi samudera ribuan kilometer jauhnya. Mereka bisa menyelam berjam-jam, kembali ke pantai tempat lahirnya setelah puluhan tahun, hanya untuk bertelur dan mengulang siklus kehidupan. Di balik gerakan lambannya, penyu adalah simbol ketabahan. Karena di dunia yang keras, kekuatan sejati bukan soal kecepatan, tapi ketekunan untuk terus kembali.